Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Warga Tanjung Berkat, Banjarmasin Barat mengeluhkan distribusi banyu PDAM Banjarmasin nang hampir setahun kada bisa dinikmati. Banyu barasih ini kada mengalir di empat RT, yaitu RT 15, 16, 17, wan 18. Keluhan warga nang ditampung oleh masing-masing RT ini pun sudah disampaikan ke PDAM Banjarmasin, Banjarmasin, namun masih belum ada tanggapan. Warga Tanjung Berkat, Banjarmasin Barat mengeluhkan distribusi banyu PDAM Banjarmasin nang hampir satahun kada bisa dinikmati. Banyu barasih ini kada mengalir di empat RT, yaitu RT 15, 16, 17, wan 18. Ketua RT 16 Tanjung Berkat, Baiti, wayah ditakuni Prima TV kamarian Selasa 17 Mei 2022 memadahkan, distribusi banyu ini sudah kada mengalir lebih dari 6 bulan. Lantaran kadada mendapatkan banyu barasih, maka warga pun kembali mandi menggunakan banyu sungai. Menurut Baiti, warga pun harus menukar banyu barasih bila handak digunakan untuk memasak wan minum. Keluhan warga nang ditampung oleh masing-masing RT ini pun sudah disampaikan ke PDAM Banjarmasin, Banjarmasin, namun masih balum ada tanggapan. Kan ya bulik kaya semalam lah banyu ni lah. Kaya itu ja tuh nah, nang pembayarannya tuh ya kada jua lah. Ya mungkin dari sananya jua banyu mati-mati. Ini berapa lawas pian kondisi saat ini yang pian rasakan nih? Nang ini nang dasar pol lalu aku nang batangah tahun ai. Pol nang kada jalan lalu. Yang mati total lah. Itu jaka nang bamesin mungkin kawa aja menarik lah. Iya. Nah, aku ada nang batarikan pikiran. Terus kan anu apa alternatif apa yang pian lakukan untuk dapatakan banyu ini, gasan memasak atau minum itu kayak apa tuh? Ini manukar. Manukar lah. Manukar di tetangga kan sebelah paminta tuh nanti kalau kadang nukar banyu galon. Munnya nang sama-sama nang kadada jua kaya itu nah. Ini tabarung habis jua taimbai-imbai lo. Tabarung nang dasar kadada lalu jalan berataan. Banyu galon ku. Kalau gasan mandi pang atau mandi banyu sungai. Banyu sungai lah. Rina, saseorang warga, mengaku terpaksa harus mandi ke pinggiran sungai. Terkadang jika banyu sungai surut, warga kesulitan untuk mandi maupun betetapas lantaran banyunya karuh. Rina menyatakan, walaupun banyu barasih kada mengalir, warga tetap membayar kewajiban ke PDAM Banjarmasin. Mbak, ini yang banyu mati ini sudah berapa bulan ini, Mbak? Sudah 1 tahun, Mbak. Iyalah. Inggih. Di sini ngalih banar banyu, banyu adeng macet tarus. Inggih. Terkadang kami nungkar karena kami kada pakai mesin. Inggih. Jadi menungkar. Amunnya orang isi tandon. Inggih, nukar lah. Inggih. Nah, sekali nukar tuh biasanya berapa? Sekali nukar tuh biasanya 5 tank, kadang 10 tank gasan mandi anak. Setank berapa tuh dijuali orang biasanya tuh? 1.000 setank. Oh, inggih. Bisa jua 2.000, tergantung tanknya. Bila tank ganal 2.000, bila tank halus 1.000. Inggih. Bila mandi ke mana nih buhan pian nih? Ke batang, ke sungai. Inggih. Kada jauh jua pang. Ada keluhan lah, Mbak, kalaunya mandi ke sungai tarus nih mungkin agak. Inggih, kalau banyu surut, ngalih banar sebab batangnya anu jua pang. Randah, jadi Inggih. Ngalih banar. Inggih. Mudah-mudahan lakas lah dianuakan ledeng kami di sini. Inggih. Supaya kada kesulitan lagi. Sementara itu, Suci memadahkan, bila beberapa waktu lalu ada dari pihak PDAM Banjarmasin membawa mobil tangki banyu barasih, kemudian dibagikan kepada warga. Namun wayah ditakuni terkait kada mengalirnya banyu barasih di kawasan Tanjung Berkat, pihak PDAM, ujar Suci, meminta warga untuk menyampaikan keluhan melalui website milik PDAM Banjarmasin, Banjarmasin. Namun hingga wayah ini, keluhan tersebut kadada jua mendapat tanggapan. Disuruhnya apa buhan pian jar? Kan ngeluh tuh. Terus apa aja sahutannya, Mbak? Apa nih? Disuruhnya buka link. Membuka link itu lah. Masih tahap perbaikan kayak gitu. Cuman kan buhan pian kada paham lah link tuh lah atau kayak apa mungkin. Diketik, dibuka. Pengaduannya sudah jua anu kan. Sudah. Cuman kada ada tanggapan lah, Mbak lah. Ada tanggapan.